Sian di dod i Geredigion o'r ddinas, i'r Gwyll. Felly fi'n licio chwarae gyda'r ffaith bod Sian a hookups, a mae'n gwybod pwy i ffoniau, pwy i ofyn am beth, a mae hwnna'n dod allan yn yr ail gyfres yn sicr. Be fi'n gweud yw, allan nhw wedi helpu fe wneud cysylltiadau. Mae'n benderfynol, mae'n uchelgeisiol, mae hi yn ddifrifol am ei gwaith. Sir? Yn y gyfres gyntaf, o'n i'm yn gweld lot o gracs yn Sian tu fas i'w ffrynt proffesiynol. Ac yn yr ail gyfres, yn sicr tuag at y diwedd, yn ni'n gweld cipolwg falle i fywyd tu fas Sian. Coffi. Diolch. Hunllef Sian fydde bod pobl yn gwaith yn gwybod beth yw i bywyd hi tu fas. Mae'n gymdeithasol, mae'n dda gyda pobl, felly o fewn hi a Lloyd, sydd yn aml yn gweithio law yn llaw, hi sy'n mynd allan i gyfweld y pobl tra bod Lloyd wrthi gyda statistics yn y swyddfa.